kasade bolero tempo nang kamu salai bang bicu male panca di masigi ni onre ni maju ma apa ya rode nang kani runtu ke masigi batto ewe kani koro la abilangan nami palik kasih bolana tite sini na to malabiki yang kere masih ripong Allah Ta'ala ya rega denang kaneng kalingay enang kalinga ni nono ni jadi ene ipasile nerengi peringatan maulid membicarakan lebih khusus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam magi na nabi tamelo kirampe na sabat tau suku digaga kekurangan na akade gurutta muiriolo benne mapamule motoki ni sappa aga kekurangan na nabi ta letuk matinroki denang kaning kalinga denang irule runtu apa de metogaga iya jadi fodo ni siapa kekurangan nabi tadi ni rule runtu apa de metoga kekurangan fodo ni siapa cacan nabi tanade aja bawa ni siapa de metoga cacan iya mirona denang beberapa golongan tidak mengakui kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasaba anu natiwi nabita de nulle mata periwi mahagi na de nulle mata periwi papa katulu-tulun na setange papa katulu-tulun na iblisi nenia pengarunna riasenge hawa nafsu apa yewe duewe na sionronna ketawe yena ro biasa na gau kang itawe gau yade ina sipato sinin na to malabiken ke hadir jadi nabi tamelo kirampe na sabat to luar biasa iya angka pura to wacca angka to sallecanya sallen masih di maka werekada tau nomoro di lino yenaritu nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah menurut riwayat angka kafiro cecengi nabi tak sallallahu alaihi wasallam secara sosial secara organisasi tapi secara pribadi kota ngabeniwi lo coli-coli mengkalinga nabita sedeto gagamita ki jadi lo coli-coli mengkalinga nabita mengaji yero se dia makotoro si sana si runtu pada masakai tite sini na to bikin kahadir ya jadi secara nalurinna ati macinonna degagat cecai memberikan gelar Al-Amin tahu kesing tahu decing tahu lempu deneng keneng kaling ada belena sini na to malabiki yang kere masir pongalata malo pongalata rilalanna qura malabie laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah yang kena jelok yenaritu nabi tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam koni romala akka cere aganna ya ciri dari berbagai segi hablu minallah ibadana as-sumpana sibaw pong Allah Ta'ala batina makkasiwiang batina mapepacing iya secara mendasar sini atau melebihin ke hadir biasa kipikiri ki makada matan remanan ni pak disengenah jama'i ternyata setelah saya terangkan di Kalosi agana pola salah-salah ladak mo pak tu balik pak di masjid Takwa Kalosi
yale si di pembahasa tasisa sulang masalah fikih. Megamu pamalau wai aku pasiruin apa ke mak jinni salah fikih kan ni tobat ni jangan tapi gak ipe mah tite sini na to malap diki de panis sapasilaingan ni air mustakmal de panis sapasilaingan ni we pacing ia engkai we de na wadding ifa ke mape pacing pada na sini na to malap diki manusia itu khususnya di umat selenge itu fitrah mapacik nai pa idi selenge ni asa ki mape pacing na reko i pacingi wi saisana ia engke mero biasa nola nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ye baru nyasa ki mapacing. Pada-padanna istinja. Ya. Magi kurampe sang istinja nasaba wijewe. Tempo na isuro bisai andrinna. Na jempo-jempo bawang mi. Na jempo-jempo bawang mi pura kasih buang air besar andrinna. Ya kada ini kemakna bisa nrimuna pura nero iri tamai na jempo bami mana kemakor carata iya dia na cucu katogare tahu anak-anak na ajena gosoi astagfirullah itu istinja wedi agak istinja mape pacin nasi bawai ya rega mape pacin nasibai benda padat maka de gurutta yang kebura pak guru ki iye patuna riasa mapacing merekepi kok malah ngomopi dia apa nama pacing jadi kesisiro mi wailoi pake nato nakana jambang-jambang nasa mapacing depa apalagi na reko yemo jari yang kamu bibau na depa kada guru ta pajidau ye paniasa mapacin na reko rela ni lepa ye 5 ton nange purai wi pake mape pacing ko depa to rela depa na mapacing itu palai kampot ta luar biasa mo mingana wai ko depa le gagawai bisa saja benda padat kolalan na pikewe batu jadi canya dau batu ya. Alhamdulillah mapikir situ Aceh wadi mati su tapi maga paniasa mapacing ko batu telupa batu kipaki batu yang terakhir dek nagaga bekasna marica mapacing itu dek nagaga bekas na warnana mapacin itu kotisu dek na cocok ketalu lampami kong kamu bekas na mapica depa na mapacin istinja kemudian yang kedua nabita neloretoiro koto makjene ipasisela-sela jariwe ye aja to malah bawa wai pasti tama-tamangi pemajin nih sunana to nabi tero jadi malu mana mu ramping aki pak aku maresa namu di sila ada topi gawe tapi rolo ki resa ke sunana nabi telo musuh resa apa tu sunana nabi ta mak benya pa resa apa tu sidi bawa macai nama guru terenang jadi sunnah nabi tadi kemajen niki malang ke guru tapura rampi ajak nakko bita taro niat tatimpo nakwe
ibise rupai wedi nawaitul wudua riolodena pata bise pamulai winyak memeni kadang na ye buko bikke mapa kornasa duan rupa dua tawangi niak na tu jenne na niak yang pertama riolodena pana toma jenne niak maga ki lo jenne ta jenne aga tu jenne sampaja ga jenne meloga mengaji jenne meloga joka ya yare ga jenne pura si sumpu keluargana apa na sekode ga akatate ro tempo tolo mak jenne ro ede panancaji ibadah yon nange mak bisa limewe mata limomoe de panancaji ibadah mangisong-isong apa ko biniae neye gau ipamulen sebania wah batin guru tamani ini mak pikir termasuk fitrah kesucian kemudian komak jenne usahakan ngasih kak gigi ki jadi dena kedua mi bato masih kak gigi bu pak ya mi kita bunga pasal di si batolo matindro tungga mak jenne ki siwak kode pale gaga si kak gigi de gaga kayu siwa limata ni goso kengi jatuh mal bawa itu lah mi kamu apa tu dia nak pegang apa malu fitrah selanjutnya angisong-isong ki kemajene ki kecuali kau toma puasa engkau ahli kesehatan maka dan nigi majene nanti nangisong-isong semua insyaallah dia nak kenal sabolokan ya balik ke pura mak bosi-bosi na bolokan nanti mangisong-isong madeta meta tu pa aja ni magi ye mi je nasa pabolo ka ki na rekoti berdabu iwi nakoti pacing imi de na kan naki ya itu mangiso-ngiso aja ni sapi bawang ya jenik na mito mapo saya sapi bawang apa kama mangiso na terutama waye rusak puasa ini kemudian fitrah to yaitu macikuru kidi te pagama jadi canya model kita macikuru di orwane wehe akade guru ta almarhum ke haji maharisa paling lampe ni gamate di buranewe sinrate yewe congki aga sanne di bawah telinga ta aja lalu naliwang ilo yawa paling lampe ni tapi alhamdulillah mako kue jaran yang rekondrong ngeloti apa jadi lepah liwak metoha jadi canya model itu jadi kemate pagemeki tanyakan yewe maka cuy ko nabita fa angka tu mate pagama model mi bawa na runtu tapi angka tu lolong apalah nabita na cer yang te pagama paling lampe ni yewe malo pura nabita ro tempona pura na pasilenar apa kasiwa hajewe nella duangan ni tau angkewe gundului gemetna nah dia nella duangi tau dia na gundulu gemetna di sini na tau bikin hadir termasuk ke fitrah itu bapak ibu narik koyeddu ibu lu ade pae tahu dak kapiasa ni kare ni loro nabi teh naca masampa karo ya doi kede ni rita di isur bapak madu kaki ini bapak de ni rita sebenarnya mana duduk ka kagere fitranan sunnah nabi teh jadi malam tu ya apa lah wana tu macam ni rita lah masampa ni sunnah nabi teh